La famille Wanam Tanana. Honoro. Haha. Dunia. Dunia. Fanavina ambarako fahela tagny. Tanao baka tsika ambony tany eto. Misy olo zegny, izy trop tiagnano izy zegny, izy ze Zagnahary volanko aminareo Ndragnahary. Olombelo namboarin Ndragnahary, anao tsy Zagnahary. Va anao zegny mila midominy. Midominy io tsy possible. A Madagascar ao misy raha karaha zegny. Karaha ataony izy io. Américain puissance mondiale comme Donald Trump. Donald Trump trompé adversaire. Karaha zegny. Azonareo zegny trompé adversaire. Oh, dictature Iran, vous êtes dictature. Israël ndraiky premier criminel mondial. Ya? Israël, premier criminel. Il a déjà tué beaucoup de gens. Voilà. Namonul maro Israël. Premier criminel mondial. Israël. Accidentaux, propagandiste, BFM TV, LCI, dia propagandiste reto. Rodia propagandiste reto. Jamais on voulait la vérité. Qu'est-ce que quoi c'est passé maintenant? Car comment on a fait bon, que c'est discours de Madagascar. Qu'un petit premier pays corrompu, premier pays voyou, premier pays qui est en vote à Madagascar. Zeng dien courant à irte. Oh, Miss la oulzeng, vraiment itano tcharava. Yes, baba. Itano tcharava, izi niasa même pas, tchenik ma pena. Oh, anaro Madagascar, oh. Karazeti. Mi courant à 13e mois zeng. Si ano miasa 2 semaines, ari, miasa tcheko 1 semaine, ari, miasa na 3 mois, ano de miasa 2 mois. Na 1 mois, non, faut m'taki 13e mois. Anaro Madagascar, kara on voulait un diplômé. Istima diplôme, tima vangenga. Ah, en tout cas, bukarazi fa n'existe Madagascar to faela. Hein? Zeng rato mar check ni antro voulant diplômé. Tchemenga asa. Depuis président diable ni tondre tu. Tchemenga asa. Parce que nangino, si mila Madagascar me change. Kila oul me la change portefeuille nan, ma change fien nan. C'est ça le problème Madagascar, tika la famille. Oh, mis la oulze. He's man menace oul, quoi, he's man menace oul. Hey, tu mets que zingwe. Hey. Colonel Michael. Ano nisani. Oul ito kono charafanga, ano, Colonel Michael. Rengun bet kara ring. Rengun fatok balancenga. Rojo ti plano zeng, mila mi attaque côté. Zanka côté diable, mila attaque nova, mila rungun rofu zeng, en pouvoir. Naro to kumanganu diable ti adala donc comme dunia ti. Surtout Madagascar ovla. Atika ita chara vaka kabebi macho. Azoma ulma pa pauvre Madagascar. Hein? Azoma ultima pa votra Madagascar. Anaro kam bel costume fan voulant faela tangra 2018. Ulma pa pauvre diabo Madagascar io. Tiske o voga madiniki. Non. Anaro kam bel costume io. Parce que ul ko fa tiam trahi firenena nani, ul tiam avandy am firenena nani. Ul tiam avandy am vahoaka, ul tsy agnisan'ny tsy mavozon-Dragnahary. Magnano mandeha mivavaka aby risasany. Oh, Jesosy! Surtout ro président diable nandalo teo regny. Nandalo teo regny diable regny. Magnano farany chefony fivavagna. Jermontrika fo. Ya! Risasany aby tiako anareo vahoaka. Karakory fitiavanareo vahoaka? Madagascar pauvre karaha fitiavanareo vahoaka. Zaho fandriam-pahalemagna zay tsisy. Tsy hoe za contre, va fandriam-pahalemagna tsisy. 80% ny raha jiaby tsy manjary mandalo zao io a Majungafo. Ya, tany jiaby ndraiky misy raha tsy manjary a Madagascar ao, Majunga ndombolombo. Pandrava, pamono, pandrava, pamono. Teo baka tamatavy vovolagnin'olo misy olo pandrava, pamono olo. Va Majunga nangala record. Ro Madagascar ao fa hitandreo tsara fa Madagascar tsy mi-avancer fa nagnano marche arrière. Nitondra tetezamita Andry Rajoelina mpangalitra igny.
tsisy raha pari na vera nalaky loatra boka koragno nitondra mariky raha valomanagna minoa fotsiny ya minoa fotsiny boka izy navery igny portsika jusqu'à niany tsisy koragno nitondra teo ro jiaby zegny tsisy navita namadiky port jusqu'à niany vahoaka gasy or raha ndigidika Madagasikara zegny tavela Madagasikara zay raha tsy eritreretiny betrondreo olo anjay mivolagna ataondreo adversaire or archive-ndreo fa conteneur fa tsy vita mamadiky ny archive jiafa feno archive mikasiky Madagasikara nataondreo olo reo mpamadiky firenena mpangalatra reo ya maro pays managna riagna kibontany mba magnano hely moyen hely mba magnano raha mitanananany tsy vitandreo parce que nino betrondreo zegny mankadala vahoaka mivarotsinjo delodelo limotraka boriboriko kapila tsy haiko nino kiventy igny zay mbarandreo fivoarana ireo amizay mampivoatra portefeuille ro maro amindreo mpagnano politique reo mandeha andafy hitandreo tsara andafy zegny sy tanàna misy diamant sy tanàna misy tsy haiko nino va raha baka an'Afrique fo raha jiaby atsika zegny pays Madagasikara deuxième Afrika atsika deuxième Afrika Madagasikara atsika deuxième Afrika ty atsika zegny tsy fankatia mifagnavakavaka sanandra magnasary mivolagna tsika mifankatia va ifankatia amin'ino ma tsika ty 32 ans io fa ela nahitanay izy karaha igny fa ela tsisy raha michange zay koa mivolagna zay tsy maintsy hivolagna parce que mamparary fo Madagasikara tsisy raha miova azonareo zegny anareo nitondra teo zo mambaranareo hoe magnano boriboriko ny fatin-draha faty maiky hely ambaranareo igny ny fivoarana anareo koa jola anareo jiaby nitondra teo namboarinareo lalabe era Madagasikara jiaby ambany volo jiaby agny miboaka votra jiaby ambany tsara niky nisy olona jeragna mbola lalagna ambany volo jiaby regny dikan'zegny anareo aminaka anareo olo mpangalatra anareo voyou ya Madagasikara tsy tokotry karaha ry pays tsika mila eritreretinareo mibetronareo zegny anareo farany magnano misy jery eo azo mo olo mampapauvre Madagasikara anareo belle cravate belle costume reo mampapauvre Madagasikara parce que ivoanareo fiainagnanareo ivoanareo portefeuille-nareo ivoanareo fiainagnany mamanareo zanakanareo fianakaviananareo jiaby voanareo fiainagna anareo amizay gny ary l'hôpitaly tsy zarizary tsy raha michange l'hôpitaly iny raha michange a Madagasikara fangalarana fo raha michange ta Madagasikara atao kolokolo mandilitra lombolomboly fagnevan'olombelo kolikoly anao dépasse examen la police mila magnano kolokolo magnefa vola na anao be diplôme anao nde agnano ipasse agnano examen gendarme mila magnano kolokolo mpe ta fitondragnareo jiaby teo regny mila karaha zegny fo anao mitady asa ambonimbony or anao diplômé tsy mahazo asa firy tsy haiky jeune 25 ans 19 ans 30 ans managna diplôme maro la jeunesse l'an 2000 o sasany la jeunesse rango 1999 tsara nahazo asa ndraiky jusqu'à niany or sasany ndraiky fa mandeha magnano boucher o sasany ndraiky magnano mpandafo toaka magnano bara o sasany magnano zegny ndefa diplôme amposo io tsisy dikany anareo amizay mivolagna fa zanagasy tsy tia mianatra tsara zanagasy tsy tia mianatra fangalaragna anareo fa mandilitra fagnevan'olombelo mitsangana velogno olombelo mitsangana velogno karaha anareo io anareo olo farany olo matratsy ino ma raha kolokolo tsy atao Madagasikara ao nataona ampaty tsika milevigna ampasy agny mbala misy mpangady misy patron mivanga izy taona ampaty alafo beka zegny agnova fiainagnandreo olo amizay mivolagna ataondreo adversaire anareo zay tsy adversaire anareo fa raha ataonareo fa midepasse koa misy pays volagno farany tsy manjary toeky mpangalitra amboniny tany eto namboariny Zagnahary Madagasikara numéro 1 parce que tsy mampivoatra tanindrazana tsy magnova tanindrazana fa nareo magnova portefeuille nareo magnova mamanareo zanakanareo fianakaviananareo kamaradinareo zegny raha voanareo Madagasikara magnano sary belle ary costume avoa cravaty avoa costume avoa tsy haiko nino anao mivolagna reto doko olombelogno haritra fo agnatin'ny lohandreo kolikoly fo tsisy raha michange zegny na carte d'identité gasitsika carte d'identité gasy ndefa zay raisonnement zegny amy doniany mondialy ty
olo jiaby mahazo magnamboatra carte d'identité passeport a Madagascar fidianagna soran'olo magnamboatra passeport gasy donc colonel Mikael Navy zio maro rano change amizay resaka kabarona anao nde gnamboatra taratasy ny tany ambesambe zegny misy olo zegny izy mahazo vola body fa mifanjakana asanazy tsy ataony parce que anao zegny mandeha magnamboatra taratasy ny taninao anao koa fa tsy magne oleky anao magnefa droit iny fa vita ro mbala mila vola tsy ako ambonin'izy mila vola raha anao tsy ataondro raha anao tsy ataondro raha anao parce que nino kolokolo io zegny zo zay fa karaha fa voaozoko zay tany razagna any Madagascar iny fa voaozoko mila magnano kolokolo mandraky zay doria grave Madagascar fa nareo ndraiky mahita azy ry tsy grave fa letry étranger jiaby mbala tsy nahay zo ty étranger anao mandeha miasa igny zay mandeha miasa anao mahita reo fa za Madagascar anareo dangereux ndre anao fa megnatra aby anao volagna fa antena igny gasy megnatra antena mivolagna fa antena gasy parce que nino baka mitoetsaigny n'olo mpitondra Madagascar parce que tsisy raha michange denestage zeny egna natomboagna tsaiky ndraiky tsaiky tombony denestage jiaby fa niteraka koa fa nanjary maman'olo sasany fa nanjary baban'olo mbala denestage igny vo zegny or ro amin'io camarose ro miasa amle tany Madagascar mpitondra fanjakana any Madagascar ro mandeha Dubai ro mandeha Maurice ro mandeha en France ro mandeha tsy aiko ia hitandreo tananan'olo re madio misy lumière amiretry hitany masondreo zigny tsy tontotry betro mondrokandreo zegny lagnan'ireo magnano izy lagnan'ireo agnaty enfer tsy tontotry babakindoa bendreo io va ro teratany Madagascar tsy tontotry cerveau-ndreo fa nagnino ma za ty mpiasa mpanjakana Madagascar za ty mpitondra fanjakana Madagascar nagnino ma pays-naka ataoko tsisy motro miretry nagnino ma pays-naka feno vato à gauche à droite vato nagnino ma za ty tsy mangala kokasera amboariko lalabe jiaby vandivandy amboarimboarigny lalabe atao karaha patrigony igny atao magnano patrigony igny mamboatra lalagna Madagascar maleny avy asaraka hoe ny rano roso agny juste zegny karaha fo fiainagna mandraky zay doriatsika donc mandraky zay doriatsika Madagascar donc atsika fa resté kam marigny hoe pauvre zegny zo zegny donc tsy haiko zao sanangatatsika am'zagnahary atsika pauvre ty tsy esty atsika ty fa voaozogno donc tavela karaha io fiainagna atsika Madagascar oleky fa loziny partout loziny mahazo asa olo tsisy olo mandeha miasa amy tany arabo zahava viavy jiaby zio viavy surtout viavy tia mandeha miasa amy tany arabo viaviny Diana faritry Diana viaviny faritry Antsoy Port Berger faritry Bialagna Mandry Tsara Antala jiaby regny Sambava faritry Diana koa misy bakabaka Tamatavy ro miasa amy tany arabo zegny igny fa nisy olo koa nagnasany vola fa allo nareo lefa amboarigny papier mbala angalagna vola koa ro mandeha miasa amy tany arabo igny tsy solution mandeha fa olo andeha miasa amy tany arabo nareo karakory miasa amy tany arabo zay miasa eto zio laloa mikoragna fa tsy vavabe oalatsika vola laloa mikoragna amy pays n'Europe azonareo zegny antany arabo igny ro miasa rango marandraigny zisaka andratsofotro tsisy lera bako ro presque ro miasa antany arabo ro ka indreo hoe classe mandry miasa rango surtout ramadany ro miasa rango marandraigny zisaka andratsofotro tsy vitan'zegny popohin'ny patron sasany dignan'ny patron ranomay sasany dignan'ny patron de l'huile aminareo igny manjary toetry karaha regny anareo mpitondra fanjakana Madagascar Madagascar misy problème Madagascar misy dano mpamoan'olo Madagascar misy mpandrava azoma vienreo mandrava parce que tsisy asa baka koa tsisy règlement donian'ny Madagascar oleky la police mahay maro fidianagna soran'olo mila magnefa vola magnano examen la police eto augmentegna atao maro beka mba mavita asa tsy augmentegna la police nagnino io baka vety tananatsika re raha volaniko zegny tsy tianareo fa raha marigny la police amizay tsy augmentegna manjary tsy vitandreo igny asa jiaby reo manjary mpangatra mpamon'olo feno oui militaire tokony augmentegna tsy augmente zay raha atao Madagascar mila magnaboaka vola anao vo zay anao mahazo asa igny mila mignano kolikoly mandraky zay doria kolikoly fo olo mivolagna tsy tiandreo or ro chefony
toetsaigny kolokolo ty zahava vo araiky eo igny manavy tao Tananarivo tao tam fotoagnany azo manitondra Andry Rajoelina nagnanagna tsotsoro poubelle izy tsy haiko nagnino nino izy niany ty izy niasa tsy haiko une semaine dignako baka agnaranany niasa tsy haiko une semaine anao fa mikoragna 13e mois anao ma olo mba nandeha l'école edy anao igny mba nandeha l'école tsara be sa anao igny zegny hoe magnano firenena atsika draba ndre olo fo étranger ro mizatsika fa hitandreo tsara be fa atsika olo tsy normal à Madagascar 13e mois dreny vavanao olo karanao fa ataoko balansegna fa fagnadoso amin'ny firenena olo karanao igny parce que anao tsy mendriky miasa amin'ny fanjakana fa anao igny kam n'olo rano hitanao anao zao fa mianatra idébarrasser namanao ary midébarrasser namanao anao mazofy hey Madagascar atsika tsisy la loi ro amizay izy ka ro magnano mitaky raha magnasary la loi anao kam vona lohany mandika lalagna anao kam vona lohany mandika hoe la loi zegny tsy hainao ka baron'ny la loi zegny 13e mois zegny paparanao alelen'olo karanao ro olo karaha zay ty misoma 13e mois zegny parce que zay miasa magnano togno ndre anao même pas 1 an même pas 6 mois même pas tsy haiko 4 mois anao fa mikoragna 13e mois mampalahelo vraiment mampalahelo Madagascar atsika ty mampalahelo fiainagna io fa karaha zegny Madagascar tsy raha michange fa karaha zegny mampalahelo Madagascar atsika io fa tsy hitanareo lagnananareo magnano izy tsy hitanareo mampalahelo Madagascar atsika io zay tia tanindrazagna ty amizay marary fo amy tanindrazagna anay zalahy zay zalahy tia Madagascar zay tia tanindrazagna anay parce que zay mba magniry mahita olo maro baka an'Afrika ro mitondra raha mandeha tanindrazagna andro agny hitanao tsara zegny an'Afrika ro mitondra tomobily tsy haiko baka an'Angleterre mitondra tsy haiko nino mitondra nino conteneur tsy karaha ny tsika ty amitsika ty vanky be volovolosika magnaboaka tomobily anao koa fa nagnaboaka tomobily camion voiture na nino anao volovolosika jusqu'à mahendaka angozonao io hendrovanao tsisy vola mifidy soran'olo misy olo zay fa egny olo business regny mahazo magnaboaka raha andro anao koa olo fa vahoaka gasy tsotra anao koa tsisy vola anao maty fa karaha zay fiainagna atsika tsisy raha michange Colonel Mikael ary oleka atsika jiaby miray ina surtout tsika zanaka côté reto lagnany magnano izy maty saigny montrika saigny aby reto moa ho faty atsika ty ho azo valagna retigny jiaby reto atsika jiaby miaraka maty zegny fe doko fagniriagna anakahy mbo fagniriagna anakahy zegny atsika gasy jiaby Madagascar mba miaraka maty atsika amizay tsisy olo perte parce que c'est pas la peine hypocrisie qui tsara mbela ty c'est pas la peine 32 ans isan'andra fa elana hitanay discours 32 ans fa elana hitanay fankatiave atsika ty azoma mampapauvre Madagascar fa nivolagno fa ela rango 2018 bel costume bel cravate anareo fa mampapauvre Madagascar anareo agnabony katikaty asanareo bureau ohatra ataonareo paka anareo mila megna vola zay anareo magnano asan'olo zay koa fa tsisy magnamia vola hoe tsisy ke mba hoe raha ty atao amy lalagnany la loi io fo magnano vantara Madagascar tandalagna mifidy soran'olo tandalagna magnavakavaka olo tsy manantsina de gadregna legny nagnano faute maresaka be regny tsy gadregna zava général bomba jusqu'à io tsy saky aboaka amin'ny hoe journaliste iraika iny fanjakana andi filmer général bomba nefa général bomba tsy nataondreo amy prison zay zavandesanareo izy asitrika antragno fa atao amy gadra antragno olo namono olo raha tsara hainareo milohanareo général bomba tsy tamperi ny asa olo fa retraité Andry Rajoelina nandeha nangala izy nagnano izy ary zay raha tsy dininareo milohanareo olo fa retraité matoa izy nalegna izy retraité nampody amin'ny asa izy nandeha nany crimine zay olo mendriky fa nandika lalagna gadregna mandra-pahafatinany tsisy zegny mbala misy avocat mama zay miaro izy magnasary mahay mivolagna magnano ty atsika Madagascar volagno atsika tsy avotro mandraky zay doria sérieux hita tsara fa mibaribary fa le toetsaigny mihitsy zay tsy miova toetsaigny montrika oui zahava raiky nahazo asa ela rehefa nanao tondro namany io izy koa izy fa namadiky palitônany fa izy mila 13e mois
Hainao dikan 13e mois, olo karaha zay aty mikoragna 13e mois zay fa tsy olo karaha anao igny. Anao man niasa firy taogno? Firy taogno man niasa anao tô? Anao niasa iny même pas na un mois tsy nampy. Anao fa mitaraky 13e mois. 13e mois zay ma hainao keny karakory. Mampalahelo. Mga sary nianatra, mga sary mahay mamaky zegny hoe, mga sary mahay mikoragna lalagna. Roa mihitsy voalohany mandika lalagna. Olombelogno mitsangana velogno magnary jery. Maro anareo misoma baiboly, rango marandraiky fiainagna anareo tsy miova. Anareo mbala reste io fo. Na hanigny hoany mbala andeha gatagny amin'ny varavaranan'olo. Ora anareo mikaiky Jesosy rango marandraigny amin'ny baiboly nareo. Lakroa amizay partout agnatin'ny tragnonareo. Razagna anareo. Io ne vilatsika io ne. Kobendragnahary mahazo atsika io. Génération maro olo tsy mikoroara raha zay. Razagna. Mo sasany fa magnambanimbany fomba razagna io. Anareo volagno. Adimpoko io zo fa maro olo commencé mila mitsakaraka hoe adimpoko ty. Io koa andra raiky vaky adimpoko io. Anareo maty maro anareo io. Surtout anareo. Atsika koa adimpoko fa latsika. Iro remandreny aby piasa-panjakana re tapatapatsika meso tititetsika fa maiky agny. Ya. Piasa-panjakana jiaby ro fa remandreny taloha re mila vonegna jiaby. Ya. Bako ro magnangy aby bivava aby reo magna sartia hera mikasiky firenena. Regny jiaby mila tapagna aloha. Maro ro viavitsika gasy ro setoany. Iro magna sarverjery. Maro amindro koa mitoro. Lelahinaka gendarme. Anao toriko. Lelahinaka ministère. Anao toriko. Raha karaha zay tsy m'existe. Andafa ty tsy mety magnaraka zay. Anao mivantera karaha zay. Anao kamo migadra miaraka lelahinao vantarainao ministre. Madagascar. Izy mila atao kolikoly parce que ministre mila magnano kolikoly parce que lelele. Koa fa piasa-panjakana niaraka ndraiky viavy mitoro antany. Anao toriko anao. Lelahinaka gendarme. Lelahinaka commissaire. Zay mivolagna raha misy amin'ny firenena. Problème tsika raha misy tsy mila volagniny. Koa fa mivolagna raha mifotro hoe agnatin'ny hegnin'olo vetaveta, tsy vetaveta. Mivolagna raha misy fa tsy vetaveta. Anonanareo bado amin'ny lohanareo ao mampapaovra tanindrazagna antsika ry. Tsy mahazo ivolagna zigny. Parce que olo jiaby menanse. Tsy mila mivoatra. Menansegna vo vahoaka gasy na mifidy olombelogno igny ka menansegna. Akory matao atsika ivoatra. Atsika samby atsika fampimenasy. Étranger ndraiky andengalatra regny ankibonin-tanitsika ao, tsy sakitsika mimenasy io. Tsy sakitsika mimenasy io. Parce que malaiky mikoragna. Tsika mampalahelo. Mampalahelo tsika Madagasikara ao. Tsy miova toetsaigny. Tsisy raha miova. Raha miova Madagasikara ao. Kolikoly nandilatra. Pangalatra nandilatra. Pamon'olo nandilatra. Zegny raha hitako niova ao. Vidim-bary karaha fa hividy volamena. Lalabe jiaby tsisy raha manjary. Anao zio ty biala Diogone Antananarivo. Anao fa mijoro amin'ny ranivy. Mbo avy Antananarivo mbiagny. Mbo avy Antananarivo mbiagny. Tsy mety tonga saigny ziska mandrakizay doria atsika doko atsika ty. Ndraiky ziska doria mandrakizay lany donia ty atsika tsy tonga saigny. Ke zegny ataon'ny la famille hoany. Zegny koragna va mandinia va mieritrerety. Bel costume, bel cravate rio ouais. Irona papaovra va tsy atsika vahoaka maskiny. Tsy atsika vahoaka maskiny karaha zati na papaovra Madagasikara. Va maro tsara ny kanavy afara tsy haiko maro madiniky tsy piapiany tsy haiko olo miteraka tsisy raha michange. Zegny edy rambara koa. Bon, partagenareo maximum lagnanareo mba misy tonga saigny, lagnanareo mba misy kotrokotrony jery. Ya anareo ndraiky fa tsisy kotrokotrony tsy afaka forcer ko anareo partage zo. Anareo mety magnano fiainagna mampatsara anareo ny fiainagna anareo. Zegny izy la famille hoany. Ambelako anareo va mampalahelo tanindrazana. Anareo ambelako.